من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا
تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكف شر الظالمين يا قوي يا متين اكف شر الظالمين يا قوي يا متين اكف شر الظالمين أصلح الله أمر المسلمين أسأل الله أمر المسلمين صرف الله شرم الدين أسأل الله أمر المسلمين صرف الله شرم الدين يا علي يا كبير يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبدي يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبدي يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبدي يغفر ويرحم استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا والذنوب لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته المطهرين وأصحابه المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
صدور الناس من الجنة والناس سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وزوجه وذريته وأصحابه ولرو سيدنا مهاجر الله محمد بن صوصوله وفرعه أن الله يولي درجات جنك ذر مسبات يضب السنة وحفظنا بجاهه وإنفونا بإعد علينا مرغات صار أنوار علمنا فاتحة ودول الآخرة الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سيدنا أستاذ العظم فقيه مقدم محمد بن علي بعلوي ساداتنا علي بعلوي سليم مفروم أن الله يعلي درجاته في الجنة كثر مسبات متبسنات معفتنا بجيهم وإنفعنا بهم إدعى البركات وصار أنوارهم ولمن أفعاد متبة والآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سادتنا صوبين ما كانوا وكانت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يولي درجات الجنة كثر مسواتي مطلب السنة ويحفظ لهم شيئا وينفعنا بهم إذا لينا بركات أنصار أنوارهم ولمن أفعاد بدون الآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سيدنا صهيب راتب قطب الإرشاد غيث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد صوله وفروعه أن الله يولي درجاته للجنة كثر مسباته وطيب الصلاة ويحفظنا بجاهه وإنفعنا به عد علينا بركات صار أنوار من فاتحة ودين الآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين كافة بدل الصالحين والدينا ومشايخنا في الدين ودفع الكلين وماتي لبلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين أن الله اغفر لهم ارحمهم فرج كروب المسلمين وارحمهم واشف مرضاهم واجمع شملهم على الهدى يلف ذات بينهم يولي عليهم خيارهم واسفنهم شرارهم ويكفنا وإياهم شر الفتن والمحن والمضيين والمتعدين من قريب أو بعيد يلقي أسعارهم وغزر أمطارهم يعطي كل أسئلة من منكم سؤال المد الله ورسوله يفتح علينا وعليكم فتوى العارفين يختم لنا بالحسنى وراد أنا في خير وطن وعافية ولمن وحب الزين بن إبراهيم اسمك عبده الله وإلى حضرة النبي محمد الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا لمن سر منا لا تهتك استطعنا وعافنا عفونا كلنا إذ كنا يا لمن سر منا لا تهتك استطعنا وعافنا عفونا كلنا إذ كنا يا لمن سر منا لا تهتك استطعنا وعافنا عفونا كلنا إذ كنا صلى الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا صلى الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله صلى الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا صلى الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله صلى الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا صلى الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله صلى الله سيدنا ونبينا محمد أفضل ما جزى نبيا عن أمته يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله يا الله بها يا الله بها يا الله kita bacakan surat Al-Fatihah kita khususkan saudara-saudara kita rekan-rekan kita
dari jamaah majlis yang hari ini dalam keadaan kurang sehat, mudah-mudahan Allah berikan kesembuhan, Allah angkat dari segala penyakitnya, Allah berikan kesabaran, ketabahan, dan seluruh keluarga kita yang dalam keadaan kurang sakit, kurang sehat, Allah berikan kesembuhan. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Berapa? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah, فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على حبيبنا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أكرمنا بنور الفهم واخرجنا من ظلمات الوهم، وافتح لنا باب رحمتك وانشر علينا حكمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. قال مفسر رحم الله تعالى: ونفعنا بعلومه في دارين آمين. من أتاوي سبوان كان إكو أنا يسمان إكو يدن نعنك يسمان ألا ينصره ينتور نلوني هو إن كانجن نبي محمد الله يا الله ai Muhammad dan tegese ing kanjeng Nabi Muhammad Nabiyahu nabine Allah fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat falyamdud mangke yen teng dawakaken yasiman bisa babin kelawan sebab bihablin kelawan tali ila sama imaring langit ai tegesi sakfi baitihi maling pepayon umahiman ya syuddu kang naleni yasiman hu ing habal fihi ing dalam sakful bait wa fi unuqihi lan ing dalam guluniman summa liyaqta mangke yen te megat yasiman ai tegesi liyahtaniq maka yenta nyekek ngejiret yasiman bihi kelawan tali bian yakta'a kelawan yenta megatakan yasiman nafsahu ing awakiman minal ardi saking bumi kama kaya keterangan fis sahahi ing dalam kitab as-sahah. Baliang dur mangke becik ngedeleng sapa sirah hal anatah yuzhibanna teman-teman ngilangaken apa kaiduhu tipu daya niman fi adami nusratin nabi ing dalam ora anane nulungane nabi ma ing barang yaghidu kang sengit yasiman bihi kelawan ma minha saking nusrah. Al makna utai makna fal yakhtanik mangke yenta ngejirat ya wong ghaidon karena bendu minha saking nusrah fala budda mangke wajib minha saking nusrah. Hadirin rahimakumullah, surat Al-Hajj ayat yang ke-17, ayat yang ke-16. Man kana yadhunnu an la yansurahu Allah
orang-orang yang menyangka. Yang dimaksud orang-orang di ayat ini adalah orang-orang yang ragu hatinya terhadap Allah, artinya orang munafik yang kita bahas, atau juga orang-orang musyrik yang mereka menyangka bahwa Allah tidak akan menolong nabinya di dunia ataupun di akhirat. Maka kata Allah, silakan. Sebagai gantinya kata Allah, silakan kamu ikatkan tali di atap rumahmu, satu tali diikat di atas ujungnya, yang satu ikatkan di lehermu. Anjloge sing duhur umah. Kamu loncat dari atas rumah dengan tali di leher, satunya digantung di atas, diikat di atas atap. Biar mati dalam keadaan benci, tetap Allah akan menolong nabinya. Artinya apa, hadirin rahimakumullah? Sampai kalian mati sekalipun, saking bencinya, tidak senangnya atas pertolongan yang Allah turunkan kepada nabi, Allah tetap akan menolong nabinya. Bahwa orang yang tidak senang dengan Islam itu banyak, Pak. Dari dua golongan, munafik, musyrik. Baik musyriknya ahlul kitab atau musyrik selain ahlul kitab, tidak senang. Dan mereka tidak senang kalau Allah menurunkan pertolongan kepada umat Islam, sebagaimana Allah menurunkan pertolongan kepada nabinya, baginda Nabi besar Muhammad. Maka dibuat berbagai cara supaya umat Islam tidak mendapat pertolongan dari Allah. Kata Allah, silakan. Allah tetap akan menolong nabinya. Walaupun kau enggak senang sampai mati, tetap Allah akan menolong nabi. Wa kadzalika nunjil mu'minin. Dan begitulah kami menyelamatkan orang mukmin, kata Allah. Artinya apa? Sebagaimana sering disampaikan bahwa kita ini sebagai orang mukmin hidup di dunia itu menghadapi beberapa tantangan. Satu, kita menghadapi hawa nafsu kita yang ingin menyesatkan kita. Yang kedua, kita menghadapi iblis yang berusaha menjadikan kita sebagai pengikutnya di neraka. Yang ketiga, kita menghadapi orang-orang kafir yang memerangi kita, tidak senang kepada kita. Dan kita menghadapi orang-orang munafik yang membenci kepada kita. Dan kita menghadapi orang-orang mukmin yang iri dengki kepada kita. Ini tujuh hal itu kalau kita hidup di dunia kita akan ketemu. Di antaranya ada orang yang tidak senang. Dulu mereka tuh enggak senang kalau nabi dapat pertolongan. Dari kalangan orang-orang munafik ketika nabi menang perang Badar, apa jawab mereka? Ah, itu mah kebenaran aja. Ketika nabi akan berangkat ke perang Badar, mereka mengatakan, mari kita saksikan siapa yang mulia, siapa yang hina, kata orang munafik. Mereka yang datang ke Madinah ini orang-orang hina, maka kita akan saksikan kekalahan mereka di perang Badar. Allah kirimkan pertolongan, dimenangkan oleh Allah, oleh umat Islam. Ngerong-rong, itu bahasa Korea itu, Pak. Artinya yaghid, tidak senangnya orang-orang munafik, orang-orang musyrik terhadap Islam itu akan ada terus. Dan juga pertolongan Allah terhadap kita akan ada terus, bagaimana Allah berikan pertolongan kepada Masalahnya kalau zaman dulu orang yang enggak senang dengan Islam terang-terangan merangi umat Islam. Sekarang tidak memerangi umat Islam dengan senjata, dengan panah, dengan tombak, tidak. Kita sekarang diperangi umat Islam, dikacau balau dengan medsos yang menyebarkan hoax yang belum tentu benar. Diadu umat Islam. Yang paling mereka enggak senang sama umat Islam itu satu, Pak, duduk bareng kayak begini. Orang Yahudi, orang Nasrani itu paling iri sama umat Islam sama satu hal, apa? Ketika umat Islam mengatakan amin di sholat jamaah, amin, rong-rong bener. Maka mereka buat cara gimana umat Islam gak ke masjid.
Makanya kan Yahudi Nasrani itu pengen amin tapi enggak bisa amin. Karena enggak bisa. Itu ikut-ikutan kepengen. Tapi kan umat ini yang diberikan oleh Allah. Dan begitu umat Islam itu mengatakan amin bersama-sama di dalam sholat berjamaah, itu menakutkan mereka. Artinya apa? Ketika umat Islam satu suara, ketika umat Islam berdampingan satu sama lain, itu mengkhawatirkan orang-orang yang tidak senang dengan Islam. Maka dibuat berbagai cara. Salah satunya, dibuat umat Islam tidak peduli dengan agamanya. Dibuat umat Islam tidak peduli dengan agamanya. Agama itu di atas apapun yang kita punya. Allah dan Rasulnya itu di atas apapun yang kita senangi dari dunia ini. Di atas anak istri kita, di atas harta kita, di atas apapun. Kan ditantang oleh Allah dalam Al-Quran di surat At-Taubah, "Qul in kana abaukum wa abnaukum," katakan kepada mereka, kalau anak-anak kalian, bapak-bapak kalian, keturunan kalian, saudara-saudara kalian, usaha yang kalian bina, usaha yang kalian kerjakan, kalian lebih senangi dari Allah dan Rasulnya, fatarabbasu, tunggu saja, kata Allah. Nah, sekarang orang disibukkan dengan memikirkan perutnya daripada memikirkan agamanya. Lo mikirkan agama itu mau saya pikirin kok. Mikirkan agama itu menghidupkan agama. Menghidupkan agama, menghidupkan majelis ilmu, menghidupkan ilmu di rumah kita, ilmu agama, menghidupkan Al-Quran di rumah kita, kelas kita itu sajalah, jangan bicara gede-gede, memakmurkan masjid-masjid dengan kegiatan agama, jihad itu orang gak senang. Maka dibuat kita sekarang, dimasukkan mesos. Kalau bapak-bapak gak dipikirin sama mereka, Pak, wis parak mati soalnya. Biarin aja yang tua-tua mau biarin. Enggak usah kita sibuk. Biarin suruh ke masjid, biarin. Biarin suruh ngaji yang tua-tua. Ursui maning. Enggak lama mereka. Bagaimana anak-anak kita? Hari ini berapa banyak kita ini yang jadi orang tua yang kehilangan anak-anak kita. Anak kita bukan lagi sekarang jadi anak kita sebagai bapak ibunya, tapi anak-anak kita sekarang sudah jadi anak medsos, jadi anak handphone. Handphone bunyi langsung dibuka, bapaknya manggil gak dijawab, ibunya merintah gak ditaatin. Berarti kita bukan bapak ibunya lagi. Zahirnya saja mereka wasilahnya di dunia karena kita. Tapi mereka pikirannya, otaknya, hatinya sudah dikendalikan oleh medsos tersebut. Enggak haram, enggak, tapi jaga keluarga kita. Bentengi keluarga kita. Kalau enggak, hilang anak-anak kita diambil mereka. Dan jangan salahkan kalau diambil mereka, wong kitanya tidur. Ya sekarang kita hadapi itu. Kenapa? Biarkan yang tua mau biarin. Yang penting generasi berikutnya, kata mereka, tidak mengenal lagi tentang Islam. Tidak ada mau lagi yang adzan di masjid. Dulu anak-anak itu rebutan adzan di masjid. Gak ada lagi anak-anak mau adzan di masjid. Gak ada lagi orang yang mau adzan di masjid. Gak mau lagi ada orang baca Quran di masjid. Gak mau lagi anak-anak kita sudah nanti orang-orang ke depan tidak lagi kenal dengan pengajian, tidak lagi kenal dengan sholawat, tidak kenal lagi dengan zikir. Pola pikirnya dibuat duniawi semua, material, materi semua yang ada di kepalanya. Mulai itu berhasil mereka membuat orang lupa dengan agamanya. Kalau bapak-bapak saya gak khawatir, Pak. Lewong ngurusui manik anak-anak kita ini. Sudah mulai berani membantah bapak ibunya. Ngeluhnya bukan ke orang tua, tapi malah ke medsosnya.
Udah mulai. Siapa yang punya cerita kayak begitu? Ya tentu orang yang sudah senang dengan Islam. Dibombardir kita. Solusinya bagaimana? Rapatkan barisan kita. Jangan mau diadu-adu selama orang tersebut adalah ahlul kiblah. Siapa ahlul kiblah? Orang yang sholat yang ngadep ke Ka'bah. Dia mah sholatnya enggak pakai kunut, biarin. Tapi dia sholat kan? Dia sholat. Ngadep ke kiblat, ngadep kiblat. Saudara saya. Tapi enggak kunut. Ya saudara saya yang enggak kunut. Tapi saudara saya. Enggak usah ribut, mau aja kita bentur-benturin. Senang mereka. Enggak berani mereka berhadapan dengan umat Islam, enggak berani. Kita masih dengar dulu. Kalau agama ini diganggu, orang yang enggak sholat pun maju ke depan. Dulu enggak tahu ke depan. Ketika agama dilecehkan, dicaci maki, dihina. Yang enggak sholat ya malah sibuk tidur ke depan. Tapi kan Allah akan menurunkan pertolongan kepada kita. Iya, tapi Allah juga punya syarat. Allah juga akan melihat kita. Dijamin Islam itu ada sampai hari kiamat. Kalau Islam enggak ada berarti kiamat terjadi. Betul. Tapi enggak ada jaminan di kampung kita, di kota kita, di rumah kita, di anak keturunan kita. Nabi Yakub dipisahkan dengan Nabi Yusuf. Yang buat Nabi Yakub itu nangis sampai matanya memutih, enggak buta, enggak. Nabi Yakub tahu kalau Nabi Yusuf itu masih hidup, tahu bahwa nabi kok. Tahu. Maka Nabi Yusuf ketika ketemu tanya, "Ya, apa yang Abah takutin sampai menangisi kepergian saya? Pada ayah tahu saya belum mati dan kita akan dipertemukan oleh Allah. Kenapa ayah tangisi itu sampai memutih matamu?" Kata Nabi Yakub, "Nak, yang aku tangisi bukan perpisahan engkau di dunia ini. Yang aku takuti kalau kita tidak ketemu di akhirat. Yang aku takuti engkau merubah agamamu sehingga kita tidak bisa bertemu di akhirat. Yang aku takuti engkau meninggalkan agamamu sehingga kita tidak berjumpa di akhirat." Itu yang ditangisi. Kita mah anak kita taruh di pondok nangis, bapak ibu ini guling. Oh, kenapa pak anak di pondok nangis? Sedih, sedih. Ya biasa. Anak enggak sholat nangis. Arane kebocah. Wong bocah aja bisa nggak motor. Coba. Orang dulu mah enggak sedih saya. Karena kalau kita belum tidak ketemu di dunia, kita ketemu di akhirat. Tapi yang dipisahkan. Waladzina amanu wa tabatum dzurriyyatahum biimanin. Orang yang beriman, kemudian anak keturunannya beriman. Alhaqna bihim, kata Allah. Kami kumpulkan mereka di akhirat. Kami kumpulkan mereka. Nah, yang dikhawatirkan tidak ketemu itu. Itu para nabi. Nah, sekarang mulai anak-anak kita ini. Maka rapatkan barisan. Jangan mau diadu domba, jangan mau dipecah-pecah. Ya. Perbedaan itu biasa selama dilandasi dengan dasar yang benar, selama punya ilmu. Enggak perlu meributkan perbedaan. Yang kedua, makmurkan semua kegiatan agama. Ya. Makmurkan masjid-masjid. Coba kalau sholat subuh kayak sholat Jumat. Sampai luar-luar, pingsan itu. Itu nanti orang-orang yang enggak senang sama Islam itu gulunya ditaleni tali, anjlok bunuh diri. Saking keselnya. Saking keselnya. Karena kita kan sholat subuh ijen. Tahu ijen, pas 181. Imam satu, mamam satu. Itu kalau enggak gerimis. Gerimis tutup masjid, gak ada yang sholat.
Jangan minta orang Nasrani memakmurkan masjid kita, sebab mereka enggak pernah bikin masjid. Jangan minta orang kampung lain makmurkan masjid kita, wong kita yang bangun kok orang situ. Kita yang makmurkan. Kan salah satu fungsinya itu syiar. Nah kalau umat Islam kompak begitu, Allah turunkan pertolongan. Para sahabat Nabi, karena mereka bersatu satu sama lain, bergandengan tangan, beda bahasa, beda kulturnya. Kenapa? Karena mereka satu Muhajir, satu Ansor. Tapi mereka disatukan, turun. Mau kita satu majlis biguletan. Ya, baru Allah turunkan pertolongan kepada kita. Sebagaimana Allah menolong para nabi dan rasul terdulu. Wa kadzalika laniku kaya mengkono kang den sebutaken ai tegese misla inzalina. Misli inzalina kaya serupane ngundunakene kami al ayat ing ayat as-sabiqati kang wis lewat. Anzalna ngundunakan ya isun hu ing Qur'an ay tegesi al-Qur'ana Qur'an al-baqiyah kang kekal, kang tetep. Ayatin ing pirang-pirang ayat bayinatin kang pertile zahiratin kang jelas, pirang-pirang kang jelas halun dadi hal. Hali jelas. Wa anallahu alan sunni Allah yahdi kunuduhaken ya Allah maning wong yuridu kang karep ya Allah hadihi hadanuduhaken ya Allahu ingman matufun kutawi wa anallahu yahdi mayyasha'i kudin atofaken ala ha ing atase ha anzalnahu. Sebagaimana Allah menurunkan Al-Quran, begitu juga Allah memberikan hidayah. Abu Jahal itu tahu Nabi itu, Pak. Dari kecilnya tahu. Abu Lahab itu pamannya Nabi, bahkan sempat senang ketika Nabi lahir. Tapi Allah tidak memberikan hidayah. Mahal hidayah. Sebagaimana kami turunkan Al-Quran, yang hanya kepada umatnya Nabi, begitu juga kami turunkan hidayah kepada orang yang kami inginkan saja. Kalau baca itu, ya Allah, alhamdulillah. Satu, kita bersyukur bahwa Allah mengangkat, memilih kita menjadi orang Islam. Sahabat Nabi itu mau jadi orang Islam, perjuangannya apa? Dikebukin, tenggelamin. Berhadapan dengan pedang, berhadapan dengan medan yang berat. Cuman untuk mempertahankan Islam mereka. Kita ini enggak pernah minta ya Allah ijanna minal muslimin, jadikan kami orang Islam. Enggak, brojol lahir dari wong Islam. Lahir di marhaban, diadani, dikomati. Alhamdulillah. Dan jaga itu sampai kita kemudian meninggal dalam keadaan husnul. Innalladzina amanu innalladzina sunne wong akeh. Amanu kang pada iman ya alladzina walladzina lan wong akeh hadu kang yahudi ya alladzina hum utawi hadu ikal yahudu wong yahud wasabiin lan sabiin taifatun utawi sabiin iku taifatun kelompok minhum saking yahudi wan nasara lan wong nasrani wal majusa lan wong majusi wal majusa lan majusi walladina lan wong akeh asyraku kang musyrik ya alladina innallaha sunni Allah yafsilu misahaken ya Allah bainahum antarane wong akeh yaumal kiamati dina kiamat. Di alam dunia ini ada lima keyakinan orang. Satu yang dipilih oleh Allah masuk surga, lima neraka. Satu, alladzina amanu. Mereka orang yang beriman, beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul,
Kalau kita yang berada di akhir zaman ini menjadi pengikutnya baginda Nabi besar Muhammad. Kelompok yang kedua ada yang namanya orang Yahudi. Disebut Yahudi kenapa? Li'annahum, karena mereka keturunan daripada Yahuda, anak daripada Nabi Yakub, kakaknya Nabi Yusuf namanya Yahuda. Maka keturunan Yahuda namanya. Ada lagi mengatakan kenapa disebut Yahudi? Sebab mereka kalau baca Taurat bergerak-gerak. Ya tahawadun, sehingga mereka kemudian disebut dengan Yahudi. Ada lagi yang mengatakan kenapa mereka dikatakan Yahudi? Sebab mereka mengatakan inna hudna ilaik, kami kembali kepadamu. Maka mereka sebutkan dengan Yahudi. Umatnya dari zaman Nabi Musa dan pengikutnya banyak. Yahudi itu adalah Nabi Yakub. Ada yang mengatakan Yahudi itu adalah Yakub. Maka Yahudi itu adalah anak keturunan Nabi Yakub. Wan Nasara, yang kedua Nasrani. Siapa? Pengikut Nabi Isa. Ketika Nabi Isa bertanya, "Man ansari ilallah?" Siapa yang akan menolong saya kepada Allah di jalan Allah? Jawab mereka, "Nahnu ansarullah." Maka dari situ mereka sebut dengan. Yang ketiga, ada namanya Sobin. Sobin ini ada yang mengatakan kelompok daripada Yahudi. Namanya Sobi'in, karena Yahudi juga banyak alirannya, banyak mazhabnya, sehingga kemudian mereka juga berselisih. Ya banyak Yahudi juga, diantaranya ada namanya Sobi'in. Ada lagi yang mengatakan Sobi'in itu bukan Yahudi, bukan Nasrani, tapi mereka ateis, orang yang tidak punya Tuhan, orang yang tidak mengakui Tuhan manapun. Wal Majus, ada lagi kelompok orang yang meyakini menyembah api. Di mana? Di India menyembah api. Ada lagi yang mengatakan Majus itu bukan penyembah api tapi penyembah bulan dan matahari. Jepang. Waladina asroku, dan agama apapun selain empat tadi, mau namanya apa saja terserah. Banyak sekali nama agama itu, Pak. Nanti semuanya kan ngaku benar, semuanya ngaku selamat, semuanya ngaku masuk surga. Kata Allah, nanti di akhirat aku yang putuskan. Satu masuk surga, alladzina amanu. Empat dimasukkan ke neraka. Mau agama apapun. Jadi jangan katakan semua agama itu sama. Beda. Tuhannya aja beda-beda kok. Jangan dikatakan semua agama itu benar. Agama itu benar menurut penganutnya. Tapi yang benar di mata Allah ditetapkan di akhirat nanti. Alladzina amanu. Inna dina indallahil. Jangan goyang. Pegang itu rat-rat. Agama yang benar di sisi Allah itu hanya Allah, hanya kita. Terus yang lain-lain, oh ya kita hormati, terserah itu masing-masing. Nanti di akhirat keputusannya, ya kamu lihat aja nanti di akhirat. Saya apa kamu yang benar di hadapan Allah? Di dunia, ya biasa saja lah, gak usah saling mengganggu. Lakum dinukum. Jangan berlebihan juga. Ya? Harus ada pembatas, Pak. Nabi bertetangga ada orang Yahudi. Nabi menerima orang Nasrani datang ke bertemu dengan Nabi. Ketika Nasrani Najran datang kepada Nabi, Nabi temui pendeta-pendeta mereka. Dan kemudian mereka mengikuti perjanjian yang dibuat oleh disyaratkan oleh Nabi, sehingga mereka kemudian hidup berdampingan dengan umat Islam. Enggak masalah. Tapi ada batas. Jangan orang Nasrani mati ditahlili. Sumaila ruh almarhum Robert. Ilallah, ilallah. Nah, malaikat kan bingung.
Ini kan kita toleransi. Ya salah tempat, Pak. Masing-masing aja sih. Dan selain ibadah, oh kita bertangga, bersaudara, enggak masalah. Anda susah, kami bantu. Sebagaimana Anda juga menghormati kami, kami akan membantu. Kita saling membantu, bersaudara, bertetangga, berbangsa, bernegara. Tapi urusan ibadah, urusan akidah, itu harga mati. Bisa duta kutik. Lakum dinukum. Latah umat Islam. Mari kita merayakan Natal di masjid. Apa? Blow on temen. Ya bukan tempatnya, Pak. Selama tidak saling mengganggu. Urusan begitu umat Islam paling hebat, Pak. Dari zaman nabinya sudah diajarkan begitu. Man azadi mian fakot azadi. Berarti siapa yang menyakiti orang non muslim yang tidak menyakiti umat Islam, sama dengan menyakiti saya, kata Nabi. Jangan ganggu mereka. Dan kalau sudah bicara agama, enggak main-main. Loh kenapa mereka enggak menghargai kita? Kok kita terus yang harus menghargai? Nah itu karena ini kan ketuker, Pak. Kedemen-demen dewek, singkatannya mau demen. Kita mah cinta setengah mati, sananya gak cinta sama kita. Ya? Nanti Allah putuskan di akhirat. Masya Allah, aneh. Orang ada yang nyembah monyet. Monyet. Nyembah sapi. Kan gak masuk akal. Wong Tuhannya bisa dibikin sok. Sate Tuhan. Allahu Akbar. Itulah kalau menyesatkan orang, Pak. Kalau menyesatkan orang. Ya. Ada yang merasa aneh. Wah, Islam itu Tuhannya mana? Gak mungkin. Allah itu ada. Lah lebih enggak mungkin lagi Tuhan lahir dari kemaluan perempuan. Masa Tuhan lahir dari kemaluan perempuan? Lah enggak masuk akal lagi. Lebih enggak masuk. Lah apa pemrono-mrono Tuhan? Bisa yang penting kita menguatkan akidah kita. Jangan ragu seujungku, kita bahas minggu yang lalu, keraguan kepada keimanan itu berbahaya. Jangan ragu. Makanya dengan perbanyak berzikir, perbanyak mengaji, itu supaya kita enggak ragu. Kenapa? Semua berdakwah. Yang banyak dakwahnya di kalangan umat Islam sendiri, ya kita, orang Islam. Karena kita merasa harus menguatkan diri kita, menguatkan umat kita, menguatkan masyarakat kita. Jarang orang Islam dakwah keluar Islam itu jarang ngajakin orang keluar Islam. Nah orang luar Islam gue senengnya ngajaki orang Islam supaya ikut mereka. Kalau umat Islam dakwahnya umat Islam, ada tak pengajian dihadiri oleh Yahudi Nasrani di masjid itu enggak? Maka kokohkan bidkhalil mu'minina kelawan nganjingakane wong mukmin al jannata ing swarga wa idkhali ghairihim lan nganjingakane seliyane mukmin annara ing neraka. Tuh jelas kuni akhirat tengu-tengu lakan dasik tuman sire. Inna Allah sunni Allah ta'ala ala kulli syai'in ngatas setiap siwiji-wiji min amalihim saking amali wong ake syahidun ikunakseni alimun ngeweruhi bihi kelawan syai'
ilma musyahadat ing ilmu ing nakseni musyahadatin kang nyamu syahadatan kang nyata. Allah tahu. Maka mari kita sibukkan menguatkan agama kita, sibukkan mengokohkan keyakinan kita, sibukkan menguatkan keimanan kita, mewariskan itu kepada anak-anak kita. Enggak usah sibuk ngurusi agama orang, karena agama yang lain sudah ada yang ngurusi pemeluknya masing-masing. Rajin temen kau wong Islam ngurusi agama orang lain. Nah, agama sendiri enggak diurus. Berapa banyak umat Islam yang enggak makan? Berapa banyak masjid yang pasang kotak pinggir masjid pembangunan, pikir itu loh. Ya, dipikirkan ya umatnya, umat kita juga masih, mak kita masih sibuk mikirkan umat kita. Kita enggak mikirin umat orang, biarin umat orang mah ada yang mikirin masing-masing. Lakum dinukum, toh mereka juga enggak mikirin kita kok. Jelas. Alam daro anna taura ngawaruhi ta'ala mu ngawaruhi annallaha setuhuni Allah yasjudu iku sujud lahu kedua Allah apeman makhluk fis samawati ing dalam sake langit waman lan uang fil ardi ing dalam bumi. Seluruh makhluk di langit, seluruh makhluk di bumi, itu semuanya sujud kepada Allah. Manuk sujud, semut sujud, cacing sujud, ikan sujud, bebuang usir sing urus sujud. Semua binatang itu tunduk sama Allah. Dalam sujud itu maksudnya apa? Tunduk kepada Allah. Dalam arti apa? Tidak ada yang bisa lepas dari kekuasaan Allah. Kamu manusia enggak sujud. Kok enggak tunduk, enggak patuh sama Allah? Wasyamsya lan srengenge, wasyamsu lan srengenge, wal qamaru lan bulan, wan nujumu lan bintang, wal jibalu lan gunung, wasyajaru lan wiwitan, wadawabu lan satoan, binatang yang merangkak, merangkang, semuanya tunduk patuh kepada Allah. Pohon itu kan. Nah, kita enggak tahu aja ketundukan mereka, kepatuhan mereka. Orang yang tahu mau tahu. Semut puasa. Masa iya semut puasa? Iya. Ikan baca tahlil. Tahlilan ya, Pak. Waduh, kerunya teman ya, tahlilan digoreng. Kan mereka diciptakan untuk manusia. Malah kalau digoreng tuh mereka seneng. Binatang itu kalau disembelih dimakan oleh orang Islam seneng. Kenapa? Karena ya bermanfaat. Sebenarnya mereka tunduk taat patuh kepada Allah. Kok manusia enggak tunduk, enggak patuh, enggak sujud? Ayah doa yang tertunduk lahu kedua Allah bima kelawan barang yuradu kang den karepi minhu saking Allah. Semuanya tidak ada yang bisa lepas dari takdirnya Allah. Semuanya tidak ada yang lepas dari keinginannya Allah. Bisa ya bisa, apa yang benar? Wong semuanya makhluk. Ini ada seorang ulama itu, Pak. Itu ulama berdakwah di Afrika. Kebetulan melewati di Afrika kan banyak cagar alam itu. Suaka marga satwa yang binatang-binatang buas, harimau, gajah. Yang beliau lewat malam situ, lewatlah situ malam. Kata yang jaga suaka nggak bisa Pak, malam lewat nggak bisa, Syekh Habib nggak bisa. Kenapa? Macan keliaran malam. Macan siang tuh tidur. Kayak bocah-bocah kis ngurus sekolah. Macan kah? Awan turu bengi melek. Kata beliau, saya harus lewat. Besok aja pagi nginep dulu di sini di kantor kami. Besok pagi baru jalan. Enggak, kalau besok pagi udah terlambat. Saya harus sampai sana malam ini. Hanya karena maksa kawal sama tentara penjaga suaka marga satwa itu.
bersenjata lengkap. Benar Pak. Begitu lewat masuk kawasan itu, dicegat sama harimau, singa. Satu ngadang, satu ning samping, mangap kabeh. Wah, itu udah narik senjata. Kata beliau ulama ini, sebentar. Dibuka kaca. Saya ini mau menjalankan perintah Allah. Perintah Rasul untuk mengajak orang berbuat baik. Itu macan dengerin, Pak. Melotot. Nih, sebagai gantinya makan pisang. Bukain pisang makan. Seumur umur baru itu macan makan pisang. Pergi. Tuh, tunduk gak mereka sama Allah? Tunduk. Patuh sama Allah? Patuh. Dia bisa lari dari kehendak Allah. Termasuk kita manusia, gak ada yang bisa lari dari kehendak Allah. Ya? Yeah? Wa katsirun, dan akeh minan nasi, saking manusia, banyak manusia yang sujud, orang yang beriman. Wa hum lan utawi katsirun ikal mu'minuna, wong mukmin kabeh, biziadati kelawan tambah. Ala khudu'i ing atasi tunduk, fi sujudi sholati ing dalam sujudi sholat. Wa katsirun, dan akeh haqqonya ta'alaihi ing atasi katsir apal azabu azab. Wa hum lan utawi katsirun haqqo alaihil adzab iku kafiruna, wong kafir kabeh, li annahum kan sunne kafirun, abau nolak ya kafirun as-sujuda ing sujud. Al mutawaqqifu kang dadi ketentuan alal imani ing atase iman. Wa man lan utawi sapuang yuhini ngehinakakan Allahu ya Allah, yashqihi gawe cilaka ya Allahu ingman, fama mangkur'an lahu iku tetap kedueman, min mukramin saking min mukrimin, saking wong kang ngemulyakakan, musidin wong kang gawe senang. Inna Allah sunni Allah ta'ala yaf'alu migawen ya Allah, ma'ing barang yasha'u kang karep ya Allah, min ihanati saking ngehinakakan, wal ikrami lan ngemuliakakan. Hadirin rahimakumullah, ayat ini adalah ayat sajdah. Ayat sajdah itu ayat-ayat yang berisi tentang perintah sujud di Quran, atau menceritakan tentang sujud. Di Quran gak banyak, cuma di 14 tempat. Di antaranya surat Al-A'raf, Bi'arafi Ra'din, surat Ar-Ra'd, Nakhlin, surat An-Nakhl, Maryam, surat Maryam, Wabihajjin, surat Haji, ini yang kita baca Al-Hajj, Wabinamlin, surat An-Naml, Wabifurqanin, surat Al-Furqan, Wabijurzi, surat As-Sajdah, Alif Lam Mim Tanzil, Wabihamim, surat Fusilat, Wabinajmi, surat An-Najm, Wang syakot dan surat insyakot, wakro dan surat ikro, semuanya ada 14. Tahu saya juga nggak ada yang kawang tahu. Jelas yang penting lamun maca ayat nana lambang masjid itu sujud. Namanya ayat sujud yang disyariatkan itu ada 4. Satu, sujud sholat. Bapak sholat, wajib sholat sunnah kan ada sujudnya tuh. Hukumnya rukun. Posisinya pasti di dalam sholat. Yang kedua, ada sujud sahwi. Sujud yang tujuannya adalah jabrun lil khalal fis sholat, dalam rangka menutup yang kurang di dalam sholat. Sebabnya apa? Kita sudah bahas. Yang keempat, yang ketiga, ada namanya sujud tilawah. Sujud apabila membaca atau mendengar ayat-ayat sajdah yang ada di Quran.
Yang keempat, sujud syukur. Enggak ada sujud yang kelima. Saya doa sedih, makanya saya sujud. Enggak apa-apa, tapi niatkan sujud syukur. Satu dua kita udah bahas, sujud sholat, sujud sahwi udah dibahas. Kalau sujud tilawah itu sujud yang disunahkan bagi orang yang membaca atau yang mendengar, namanya sami, atau orang yang terdengar namanya mustami. Apa bedanya sami sama mustami? Kalau sami itu yang serius dengerin, kayak bapak-bapak nih, separuh sami separuh mustami, namanya sami. Yang mustami itu gak serius dengerin, tapi kedenger. Lagi apa sih kan? Nah, kedenger dia. Namanya mus. Maka yang disunahkan sujud tilawah itu tiga orang. Satu, yang baca, qori, yang bacanya. Yang kedua, sami. Yang ketiga, mustami. Tapi sami dan mustami sunah sujud sahwi. Kalau yang baca sujud juga, sujud tilawah. Kalau yang baca sujud. Bapak enggak baca Quran, cuma dengerin. Ada yang lagi baca Quran. Wasjud waqtarib, atau baca ini. Walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ard. Orangnya sujud. Nah, kita sujud. Allahu Akbar. Keutamaannya apa? Kalau kita melewati ayat sajdah kemudian kita sujud, itu iblis ngambil tanah, Pak, dibawurin ke muka. Guling nangis iblis. Apa kata iblis? Saya dulu diperintah sujud oleh Allah, menolak sujud, saya dapat neraka. Anak Adam diperintah sujud, dia sujud, maka dia dapat surga. Ya. Nah, sujud tilawah itu bisa di dalam sholat, bisa di luar sholat. Kalau orang tidak memungkinkan untuk melaksanakan sujud tilawah ketika melewati ayat sajdah, maka bacalah baqiyatu sholihat tiga kali. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah, tiga. Kalau tidak memungkinkan sujud, bapak dengerin tapi lagi punya enggak punya wudu, baca baqiyatus sholihat tiga kali. Atau bapak baca enggak mau sujud, ya bacalah baqiyatus sholihat. Walaupun kita suci, repot sujudnya lah, baca baqiyatus sholihat boleh. Ya. Sujud tilawah itu syaratnya apa? Satu, qiraatuhu maksudah. Bacaannya itu bacaan yang diniati. Beda kalau ada orang tidur ngelindur baca ayat sajdah. Orang yang lagi tidur, wajud waktari, wajud gak sujud. Kenapa? Ngelindur kok. Antara baca dan mendengar itu berbarengan waktunya. Antara baca dan mendengar itu berbarengan waktu. Maka tidak disunahkan sujud kalau bapak mendengar ayat sajdah dari rekaman. Qori, wah sujud. Nah itu rekaman 3 tahun yang lalu. Jelas. Syarat yang ketiga, yang baca satu orang, kalau satu ayat dipecah dua orang enggak sudah sujud. Yang ketiga syaratnya, bacanya sampai ayat selesai baru sujud. Kayak ini misalnya, walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wadzawab. Sujud, jangan sampai akhir ayat dulu. Sampai ayatnya habis baru kemudian sampai innallaha yaf'alu ma yasha baru sujud. Wasjud, langsung sujud, jangan wasjud waqtarib baru sujud. Jelas. Tata caranya bagaimana?
tata caranya kalau di luar sholat, apalagi baca Quran. Walillahi yasjudu man fis samawati walillahi yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardhi, sampai ayat innallaha yaf'alu ma yasha. Bapak taruh Quran ngadep kiblat, duduk ini, takbir Allahu akbar, sujud, habis sujud bangun posisinya begitu, enggak usah baca tasawuf, langsung assalamualaikum, assalamualaikum. Paham? Wah, oh, kula mesujud bae kadang Quran iku mung kok. Wajud waktu. Duduk seperti tadi, ngadep ke kiblat, punya wudu, niat takbir Allahu akbar. Langsung sujud. Bangun posisi tasawuf akhir sal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca lagi, ya, hadani ghasmani dan seterusnya. Paham? Itu harus punya wudu. Bapak lagi numpang motor, wasjud waktu tadi parkir langsung sujud Allah. Punya wudu enggak? Ora. Oh, karena sujud itu bimakna sholat, sujud itu dalam makna sholat. Salat, maka syaratnya sama, harus dalam keadaan suci. Ya. Kalau sholat jamaah, makmum tidak boleh sujud kecuali imam sujud. Misalnya, innallaha yaf'alu wa lillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardh, sampai akhir innallaha yaf'alu ma yasha. Imamnya enggak sujud, langsung baca hadani, bapak sujud dewek Allahu akbar, batal. Saya pernah nyampaikan ke bapak tentang sunnah di dalam sholat berjamaah itu, tentang sunnah bukan rukun. Kalau rukun makmum wajib mengikuti imam, tapi tentang sunnah itu dibagi empat: tajibul mutaba'ah fi'lan la tarkan, tajibul mutaba'ah tarkan la fi'lan, la tajibul mutaba'ah fi'lan la tarkan, wala tajibul mutaba'ah la fi'lan wala tarkan. Masih ingat? Ora. Satu, tajibul mutaba'ah fi'lan la tarkan. Makmum harus mengikuti imam kalau imam melakukan ini. Tapi kalau imam tidak melakukan, makmum tidak wajib melakukan. Saya ulangi, kalau imam melakukan wajib makmum melakukan. Kalau imam tidak melakukan, makmum boleh melakukan. Apa? Apa? Sunnah ini. Sunnah dalam sholat. Kalau imam melakukan, makmum harus ikut. Kalau imam tidak melakukan, makmum boleh ikut sendiri melakukan. Apa? Apa? Sujud apa? Hah? Masya Allah, sujud sahwi, Pak. Sujud sahwi. Kalau imamnya sujud, bapak ikut sujud. Tapi kan saya nggak tahu imam salahnya apa. Sujud aja. Imamnya nggak baca kunut. Wah, kan sholatnya kurang. Boleh nggak saya sujud? Boleh. Setelah salamnya imam. Begitu imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak sujud sendiri. Kenapa kita sunnah sujud? Karena kalau sholatnya imam itu jelek, pengaruh ke makmum. Itu imam tuh beratnya di situ, Pak. Kalau imam tuh jelek sholatnya, makmum semasjid kena semua. Tapi kalau makmum jelek sholatnya, nggak nular ke sebelah, enggak. Dia doang yang jelek. Tapi kalau imam nular ke semasjid. Nah, karena itu dianjurkan tetap sujud sahwi, tapi setelah salamnya imam. Tapi kalau saya sujud nanti fitnah. Ya mending enggak kalau fitnah, Pak. Kotoran masjid, kenapa Pak sujud? Imamnya enggak kunut. Emang di sini kita enggak kunut kok. Jadi kalau imam melakukan, makmum wajib ikut melakukan. Kalau imam tidak melakukan, makmum boleh melakukan. Apa jawabnya? Satu. Dua, kalau imam tidak melakukan, makmum wajib tidak melakukan. Tapi kalau imam melakukan, makmum boleh tidak melakukan. Kebalikan yang pertama. Apa? Apa?
Hah? Apa? Tasyahud awal. Tasyahud. Imamnya enggak tasyahud awal, baik lupa atau sengaja langsung berdiri. Allahu Akbar. Bapak udah kasih kode, subhanallah, udah berdiri kok. Bapak berdiri. Tinggalkan tasyahud awalnya. Ya, imami jendel orang tasyahud. Kita menggarap tahiyat. Bapak salah. Kalau bapak enggak mufarokoh, batal salat. Terus bagaimana? Ikut. Allahu Akbar langsung berdiri. Pada rokat kedua, bapak Allahu Akbar ikut aja. Tapi kalau imam melakukan, makmum boleh tidak melakukan. Imamnya tahiyat awal, makmumnya ngadeg. Orlah kita mesumeh. Boleh. Wong itu sun. Imamnya at-tahiyatul makmum ngadeg pinonggon. Semesti dewekan sing ngadeg. Batal salatnya? Enggak. Tiga. Kalau imam melakukan, makmum wajib melakukan. Kalau imam tidak melakukan, makmum juga wajib tidak melakukan. Apa? Sujud tilawah. Kalau imamnya sujud tilawah, makmum harus ikut. Imamnya enggak sujud tilawah, makmum jangan sujud tilawah. Yang keempat, makmum boleh berlawanan dengan imam. Imamnya melakukan, makmum tidak melakukan. Imamnya tidak melakukan, makmum melakukan. Apa? Apa? Kunut. Makanya kunut tuh gampang, Pak. Imam enggak kunut, bapak kunut sendiri. Imamnya kunut, saya enggak mau kunut, ya sah juga. Ada tangga saya tuh, kalau sholat subuh tangannya begini aja enggak mau kunut. Enggak apa-apa. Jadi pertangannya ngepel mengkunut. Saya mah di tempat saya mah imamnya enggak kunut. Ya bapak kunut sendiri. Tapi kan kalau kunut kelamaan nanti ketinggalan. Bapak ambil kunut yang pendek. Kunut kan isinya cuma tiga. Sana, doa, selawat. Allahumma arhamni ya Rahman sallallahu alaihi wasallam Muhammadin. Allahu Akbar. Udah kunut bapak. Sudah memenuhi tiga syarat. Doa, pujian, Allahumma arhamni ya Allah rahmati saya, itu doanya. Allahumma dini kan doa itu. Ya Rahman pujiannya. Wassallallahu sayyidina Muhammadun sujud ikut imam. Selesai. Iya barang ngaji mawarro. Iya. Ya kita mau ngaji mawarro. Ganti lah mau ngaji jemur. Kita kembali ke sujud tilawah. Apa yang dibaca kalau orang sujud tilawah? Inna Allah yaf'alu wa lillahi yasjudu man fis yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardh. Sampai akhir ayat bapak sujud. Baca apa? Subhanallah rabbil a'la. Sajada khalaqahu. Boleh baca itu. Atau boleh baca doa. Allahumma ktub li biha ajran waj'alah hali indaka dukhran wada'anni biha wizran fataqabbalha minni kama qabiltaha min abdika Dawud alaihi salam. Kawang? Kawang? Ya cari sendiri aja lah bang. Jelas? Itu sujud tilawah? Sujud tilawah. Kemudian ada sujud syukur. Sujud syukur itu disunahkan karena empat. Kapan kita syukur? Satu, indifaun apa? Hujumun nikmah, nikmah. Ketika bapak dadak dapat nikmat yang enggak biasa. Kerja di pabrik, bonus dadak 1 miliar satu orang. Sujud Allah, aja mencolot. Wah, sujud. Sujud. Atau bapak enggak pernah daftar haji tiba-tiba dipanggil sama depang haji. Nah kan aneh kok sih. Atau misalnya bapak dikasih mobil baru dadak sama mertua yang enggak pernah ngasih apa-apa itu mertua. Kita tawakalkan mobil baru, sujud syukur langsung.
Hujubun nikmah. Hujubun nikmah itu nikmat yang datang tidak biasa. Anak diterima kerja pada susah daftar kerja di situ. Anak lulus ujian pada susah ujiannya. Sujud syukur. Enggak harus kita yang dapat nikmat, walaupun orang lain, tapi yang punya kaitan senangnya kepada kita, anak kita, istri kita. Jelas. Mertua mati majlis sujud syukur, Pak. Ada bawa para bini mati sujud syukur. Yang kedua, indifagun nikmah. Kalau bapak terhindar dari bahaya. Oh, kecelakaan mobil remuk. Bapak selamat. Karena memang bapak enggak naik mobil itu. Maka sujud. Tabrak kereta hancur, wongi selamat. Galim ketinggalan lagi ngopi ning warung. Sujud. Alhamdulillah ya Rob. Sunnah syukur. Ya. Serempet mobil, enggak apa-apa. Sujud syukur. Selamat. Ada gempa bumi, bapak selamat, sujud. Yang ketiga, kita sunnah sujud itu kapan? Kalau lihat orang yang berbuat maksiat. Ada orang mabok. Kita bersyukur kepada Allah. Kenapa? Kita tidak dibuat oleh Allah jadi seperti mereka. Bahkan kata ulama, lamun wani sujudnya depan mereka. Nah, wong 10 mabok, bapak gelar sejadah. Sujud. Biar dia mikir. Ngapain, Pak? Sujud. Sujud apa? Bersyukur. Kenapa? Alhamdulillah saya tidak seperti Anda. Lamun wani. Kalau orang wani ya di rumah saja sujudnya. Yang keempat, ro'a mubtala, melihat orang yang diberikan bala ujian, diberikan bilai oleh Allah. Bapak ngelihat orang tabrakan. Oh, masya Allah. Angkot tabrakan, supir karo kenek ndase misah, Pak. Bapak lihat orang kecelakaan, sampai rumah bapak sujud syukur. Ya Allah, alhamdulillah selamat. Atau mohon maaf, lihat orang yang ada kekurangan fisik. Bapak sujud syukur. Apa hikmahnya? Apa utamanya? Barang siapa yang bersujud syukur dari orang yang berbuat maksiat itu, bahwa kita bersyukur Allah tidak membuat kita seperti mereka, atau Allah selamatkan melihat orang yang kena musibah, kena bencana, dan kita tidak terkena itu, atau orang yang diciptakan oleh Allah dengan kekurangannya dan kita tidak dibuat sujud syukur. Barang siapa yang melakukan sujud syukur ketika melihat hal-hal seperti itu, maka dia dan anak keturunannya akan dijaga oleh Allah, tidak akan seperti itu. Terus bacanya apa? Terserah, Yasin terus sujud. Kalau sujud syukur itu pasti di luar sholat. Gak ada sujud syukur dalam sholat. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Ya Allah, alhamdulillah hari ini luar biasa. Allah berikan rezeki besar. Sujud. Mancing oleh teri segede kapal. Terinya segede. Sujud syukur. Ya. Seluruhnya bersujud kepada Allah. Banyak yang enggak bersujud. Banyak. Alam taro anna allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard wal syamsu wal qamaru wal nujumu wal jibal wal jibalu wal syajaru wal dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alaihi al-adab wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim إن الله يفعل ما يشاء سبحان الله والحمد لله
Wallahu akbar, subhanallah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar, subhanallah. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim. Nah, kalau bapak tidak sujud, baca seperti itu 3 kali. Hadani wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi fi dharaini amin. Faslun fil liwati utawi fasal iku nerangaken tentang liwat. Liwat itu hubungan sejenis. Lanang demening lanang namanya liwat. Kalau perempuan senang sama perempuan namanya sahak dalam bahasa Arab. Kalau liwat itu ya laki senang sama laki. Nah, sekarang ini yang lagi banyak pembahasannya wong edan lanang demening lanang. Monyet pur demening monyet lanang. Monyet itu kan. Orang ada yang demen sama lanang. Masyaallah. Lah itu ada negara yang ngesahkan lagi. Kami sahkan Anda sebagai suami istri. Bapak ini sahab. Ibunya yang mana? Masya Allah. Maka manusia itu lebih sesat daripada binatang pada waktu seperti itu. Kambing itu yang laki jantan. Aduin, kawin akan karo kambing jantan. Numpuk pak. Berantem. Boro-boro mau nganak, berantem. Masya Allah. Dan itu lebih keji daripada zina. Maka dalam beberapa pandangan ulama diantaranya, kalau orang itu berhubungan sejenis, dalam Syafi'i sendiri ada pendapat hukumannya bukan dirojam, itu dibunuh. Nanti ada keterangannya. Tapi pendapat yang paling kuat hukumannya sama seperti zina, dirojam. Baik dia pernah menikah atau tidak pernah menikah, dirojam, dilempari sampai. Kau punya Nabi Lut, kita udah bahas. Pertama kali yang mendeklarasikan itu siapa? Setan. Jadi di kaumnya Nabi Lut cuma terjadi kaum Sodom itu terjadi kekeringan besar. Kemudian setan berwujud seorang laki-laki ganteng. Laki-laki cantik. Kata setan, kalau kalian pengen hujan datang, ya nikahi saya. Ini mau ngomong bloon karena pengen hujan turun, maka dinikahi itu. Turunlah hujan. Maka menjadi budaya kemudian diantara mereka. Tidak ada sejarahnya monyet lanang kawin ke monyet lanang. Kodok lanang kawin kodok lanang enggak ada. Kok orang ada? Itu kan hak kita. Lama-lama wong edan mengatakan hak kita. Nanti maling mengatakan, itu kan hak saya. Saya minta maling diakui sebagai profesi. Kebleg. Sebenarnya saya ini di dalam badan saya ini isinya perempuan. Cuman Allah ciptakan jasad saya laki-laki. Jadi jiwa saya terkurung di dalam jasad laki-laki. Wong ana pependunge jiwa wadon. Oh, zaman sahabat Nabi itu jangan kau orang begitu tuh dibuang ke tengah padang pasir udah mati dewek. Ya, mau dibela-bela nih. Akhrajah Ibnu Majah wa Tirmizi an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu maqala qala Rasulullah SAW, inna akhwafa ma akhafu ala ummati amala qaumi Lut. Yang paling saya takutkan terjadi terhadap umatku adalah amalannya kaum Lut. Artinya apa?
saya ini khawatir terjadi di umatku, berarti itu akan ada orang yang kelakuannya sama seperti kaum shadaqah Rasulullah. Betul apa yang dikatakan tadi. Ini penyakit itu, Pak. Menimbulkan bala. Ketika Allah menghancurkan umat-umat terdahulu, azab itu berat. Tapi tidak ada yang seberat kaum Nabi Lut. Kaum Sodom itu kampungnya diangkat oleh malaikat, oleh Jibril diangkat ke langit, sampai ayamnya kedengar ke langit. Tekan atas ditungkep. Berat. Kaum Nabi Soleh kampungnya ada, orangnya mati. Dibentak oleh Jibril, mati semua. Kaum Sodom kampungnya diangkat tungkep, bahkan kebru. Sebangunan ayamnya, semutnya mati semua. Berarti kan lebih parah, nggak? Murkanya Allah marah benar. Ya, dari waklan anggur gelem dikawin dari waklan. Wahmad wa nasa illa anallahu sab'atan min khalqi min fawqi sab'as samawat. Allah melaknat 7 orang dari makhluknya dari langit ke-7. Wa raddada al-la'nata ala kulli wahidin minhum thalathan. Dan Allah mengulang-ulang laknatnya kepada setiap satu di antara mereka 3 kali. Wa la'ana kulli wahidin minhum la'natan takfi. Dan setiap satu melaknat yang lainnya. Aduh. Dilaknat oleh Allah 7 kali. Per satu orang dilaknat 3. 7 kali 3. 21. Sudah begitu masing-masing saling melaknat. Laknat itu kalau turun harus ada yang kena. Tidak ada yang lebih jelek, yang lebih bahaya ketika diturunkan dari langit kecuali itu laknat. Apapun enggak baik. Apapun enggak baik. Mal'unun man 'amila 'amala qaumi Lut. 1. Allah melaknat orang yang mengamalkan perbuatan kelakuan kaum Nabi. Lanang nikah sama embu jek itu mending wadon murid demen demen ini saya mah senangnya kok ke laki-laki. Wah gawat tuh, gawat Pak. Kan yang buang ning alas, mudah-mudahan buang setahun balik demen ini lanang demen ini wadon. Mal'unun yang kedua, mal'unun din laknat man uang zabaha li ghairillah. Orang yang menyembeli untuk selain Allah. Boleh kebo untuk Mbah Fulan. Untuk Nyiroro Kidul. Mal'unun man ata syai'an minal ba'im. Yang keberapa? Yang ketiga, Allah melaknat orang yang mendatangi binatang. Lo binatang dikawin. Binatang? Insyaallah ya. Dulu ada seorang laki-laki itu beribadah di pulau di tengah laut, Pak. Setiap hari siang dia puasa, malam dia sholat, beribadahnya begitu. Malam dia sholat sunnah setiap hari. Oh, ulama nengok ke situ. Masya Allah, Anda ini luar biasa. Beribadah kayak begini. Iya. Kamu kan manusia biasa. Iya. Terus kalau hajatmu sebagai laki-laki, syahwatmu datang, kok bagaimana? Kok sendiri sini gak punya istri apa? Saya punya kebo wadon di bawah. Saya lampiaskan sama kebo saya. Apa kata ulama itu? Blow on. Itulah orang yang beribadah gak punya il. Hangus semua. Bodoh Anda itu. Ya. Mal'unun man aqa walidayhi. Yang Allah laknat dari langit ke-7. Siapa lagi? Orang anak yang durhaka sama kedua orang tuanya. Bapak-bapak yang masih punya bapak dan ibu, masih punya orang tua, itu kunci surga. Sejelek apapun orang tua kita, sebodoh apapun orang tua kita, itu kunci kita ke surga.
Baktilah kepada mereka, muliakan mereka, jaga mereka. Para pemuda, para remaja, baktilah sama orang tua. Budak saja harus turut taat sama majikannya. Padahal budak itu dibeli dari pasar. Kita anak dari kecil, dari perut ibu kita. Diurus sampai lahir, sampai besar. Berani membantah sama orang tua. Ini anak sekarang ini Masya Allah luar biasa. Makanya tiap hari terjadi peperangan antara bapak dan anak di rumah. Antara ibu dan anak di rumah. Yang patuh. Kalau bapak pengen hidupnya berkah, berbaktilah kepada bapak. Kalau bapak pengen rezekinya lancar, baktilah sama ibu. Kalau pengen diangkat derajatnya, baktilah sama bapak. Kalau pengen dibanyakkan usahanya, baktilah sama ibu. Saya masih ada dua-duanya, berarti bapak sukses dunia, sukses akhirat. Tanya tuh orang-orang yang sukses usaha-usaha tuh, pengusaha-pengusaha tuh. Kenapa? Karena baktinya sama ibunya. Tidak engkau durhaka kepada orang tuamu, kecuali semua urusanmu dipersulit oleh Allah. Orang dulu tuh punya adabnya sama orang tua, enggak ada yang berani melotot ke orang tua nunduk. Iya, nggih. Enggak ada berani membantah apa yang diucapkan orang tua. Nah, sekarang salah pak ngaji kemangkane pak blon bapakmu. Ya, hormati ta'zim. Allah buka keberkahan duniamu, Allah buka keberkahan akhiratmu selama kau berbakti sama orang tua. Cium tangannya. Sekalipun bapak kita orang yang paling bodoh, dan kita menjadi orang yang paling pintar, kalau bukan karena bapak kita, mungkin kita gak ada di dunia. Ciumlah tangannya. Gak main-main itu pak. Dan kita ini kalau berbakti sama orang tua, anak kita ini pasti berbakti kepada kita. Pasti anaknya baik-baik, nurut-nurut. Kalau anak kita sudah bandel ngelawan sama kita, kita yang bandel bantah sama orang tua. Ambil lagi sekarang ini Masya Allah. Banyak ini suami yang durhaka kepada orang tuanya gara-gara istrinya. Bekas orang tua ada? Enggak ada. Bekas istri? Jangan durhaka sama bapak ibu. Yang saya katakan, Sayyidina Abdullah bin Umar menikah bertahun-tahun, beberapa kali nikah, baru kali ini yang pas, cocok. Kata Sayyidina Abdullah bin Umar, ini istri yang paling saya senangi dari sekian kali saya menikah. Begitu datang ke bapaknya, pak, ini istri saya yang baru. Kata Umar bin Khattab, Sayyidina Umar, Abdullah, ceraikan istri. Bingung. Kata Abdullah bin Umar, ini istri yang paling menyenangkan hati saya, tapi ini perintah Umar ayah saya. Mana yang saya harus taati? Datang sama Nabi, ya Rasulullah, kenapa saya baru nikah, ya Rasulullah? Eman sama istri yang ini, ya Rasulullah. Tapi bapak saya nyuruh nyeraiin. Kata Nabi, atai Umar, taati Umar, taati bapakmu. Kemudian digarisbawahi oleh para ulama kalau itu alasannya agama. Dan ternyata katanya istrinya si Abdullah bin Umar yang ini itu seneng nyepelekan sholat. Maka si Umar gak seneng. Maka orang tua memerintah kepada anak sampai urusan begitu karena alasannya agama. Nah, ayah kurang suka sama istrimu itu. Kenapa? Dari ter orang gue kekutuk. Naik motor serambutnya abang kayak sambar geledek. Pirang kon. Kamu masih bisa mendidik enggak? Kalau enggak bisa mendidik kau ceraikan. Kenapa? Itu nerakamu nanti. Nah, itu alasannya agak taat. Tapi kalau alasannya dunia, bapak enggak senang sama istrimu itu. Kenapa? Senep ngedeleng. Alasannya apa? Ya senep aja. Maksudnya menutup aurat tukang sholat. Nah itu gak wajib taat. Ya.
sampai segitunya. Sekarang zaman anak durhaka sama orang tua. Mal'unun man jama'a baina imra'atin wa ibnataha, yang ketiga, yang selanjutnya yang dilaknat oleh Allah siapa? Orang yang mengumpulkan ibu sama anak, ibunya dikawin, anaknya dikawin. Borongan, Pak. Enggak boleh nikah kakak sama adik aja enggak boleh. Kecuali kalau dalam satu akad, kecuali dilepas. Misalnya tadinya nikah sama kakaknya, meninggal atau cerai pindah ke adiknya, boleh. Atau nikah sama adiknya terus meninggal atau cerai pindah ke kakak, nikah lagi dengan kakaknya istri, boleh, boleh. Tapi kalau dalam satu akad enggak boleh nikah sama kakaknya, dinikah lagi adiknya. Zina. Sama. Lagi mau komo ibu karo anak. Tadi mas saya itu nikah sama anak, yang ketiga ibunya jadi demen sayanya. Saya nikah lagi. Wayuhan jika karo ibu. Dilaknat oleh Allah. Yang keenam, mal'unun man ghayyara hududul ard. Kata Nabi, kata Allah, dilaknat, dilaknat, dilaknat. Siapa ya Rasulullah? Kata Nabi. Dari langit ketujuh ditambah tiga kali dilaknat oleh Allah. Siapa ya Rasulullah? Man ghayyara hududul ard, yang suka ngerubah-rubah batas tanah. Ayo meneng kabeh. Suka ngambat-ngambat tanah or serempet semi. Kang, kenang tanah kita. Oh, kula mau maculi galang, or galang doang kesukat. Iku galang bisa nane yang tengah-tengah pindah. Mal'un. Manusia diciptakan dari tanah, ruwet urusan. Jangan jadi yang ruwet begitu. Daripada ngambil tanah orang, mending kita ngasih orang, Kang. Salah nih, yang benar tanah saya di sini batasnya. Ya terserah Bapak, enggak apa-apa. Daripada saya nyerempet tanah Bapak, los sendiri. Cukup enggak apa-apa. Paling ngedilaknat sih di akhirat. Matok kok bisa melaku. Apalagi nyerobot tanah orang. Waduh. Ya. Insyaallah, hati-hati itu. Mal'unun man idda'a ila ghairi mawali, yang selanjutnya yang dilaknat itu adalah orang yang ngaku-ngaku kepada selain majikannya. Riwayatnya mengatakan orang yang ngaku-ngaku kepada selain nasabnya. Makanya kita sering bilang yang namanya bukan anak kandung kita, anak angkat kita, jangan dibinkan ke kita. Dan kita kalau itu bukan bapak kita, jangan ngaku bapak kandung kita. Jangan ditulis di binnya. Kenapa? Ngerubah nasab tidak boleh. Ya, jangan mengaku-ngaku. Dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ahmad mal'unun man sabba abah. Wallahu a'lam bissawab. Alif hadzal kitab al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wal awwalin wal akhirin. Barik wa sallim 'ala sadatina sabi rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Hamdan yuwafi ni'amah yukafihi mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim 'adimi sultanik. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب وعلى آله ومن له المنسوب. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا والآخرة. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا وقلبا صفيا خاشعا ورزقا حلالا طيبا نافعا مباركا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mohon maaf atas segala kurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.